Periksa bener dong, dek polih. Gantung deng gedang. Waduh, dah, dah. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Molek bingung ya, kok kati di kanan situ. Wah. Wah lah, wah lah. Bingung. Wah, nih katun. Kepuk lamdu, angadang ri lampah pun sira lakari adem. Kepuh, gedé, randu. Randu lanang, randu wadon, kepuh jak kepah. Nih, sani, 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 kau lah. Bikin, bikin. Eh, ci sing lah. Nih, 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 nih. Bojong, bojong, bojong. Bojong lah, coba ya. Apa yang kali? Lah, ulat apa? Wah, bener ya tuh. Bener tuh, dek polih. Bener tuh, dek kepuh. Coba periksa, bener tuh, dek polih. Gantung deng gedang. Enggak, bos aja. Kan jujur, bos aja, jujur. Si Patih sing awak. Iya. Ya. Hei. Hei. Ketawa. Menawa yaya deki pinaka satru, soang ngawirok yata mara wonten ing pedang kebulan. Mirip né pinaka musuh ané ngaé uwug gumi dini di pedang kebulan. Mirip-mirip cai ané ngaé uwug gumi dini pedang kebulan. Menawa wus andel gitu kaning kawit nyanan, Cuk. Mirip andel kén kesaktian déwé. Ayo. Metu tejo angabar-ngabar yata kaning saliran, Cuk. Wih, pesu apa? Pesu api. Au. Mau abar-abar, mau meruduk. Wih. Manca warna yata kang rupada. Wih. Manca warna, warnan api, ya? Ya. Ya. Satru putih. Eh, musuh, musuh, doh. Menawa tan weruh kita. Bila ti selawan. Siapa yaya deki tatek? Nyén teka jani né pang tawang. Oh, mabab kawisayan to mangké. Sing nyedelené bakal mabab kesaktian, yo. Lakar ngelawan cai. Gemung jiwa raga yata prapta. Gemung jiwa raga sing nyedelené né. Mau patih andel. Au. Amepek yata gati di kandang tejo, wus mawelo yata sirah tepung. Oh. Itu api, Nyai, cang sing jejeh. Sing jejeh. Metu geni petak ring purwa ya tungguan. Ha! Pesu. Api. Api putih. Putih. Uli purwa. Wang ring daksina kita pangku. Wadah daksina. Hah? Api. Jeneng ring pasina. Api bara uli kelod gitu. Bum, bum. Lé besik itu sanget aja. Ilung aning utara alung watu. Nah, uli kaja ya, pesu api uli kaja. Pesu api selang uling kaja. Manca warna kaning madya. Api manca warna dini di tengah-tengah. Menawa. Mana? Ayo kayang pengabdian tu silang demung tan weruh kaning kawisayan tu. Cuy. Mirip monto kesaktian dewa sing kal mundur dah. Cuy. Cuy. Cuy, cuy, nah, cuy, cuy. Ida adiwakaken kawisayan. Metu geni kang manca warna, ing ulun juga. Amebak yata mara wonten ing buana juga kawisayan ulun. Ah. Ora bisa monto nek bisa masih ngebak bumi, eh. Yen widik yata kawisayan silang temu kaya mangke. Ah. Ah. Tinggal jadi iwasin. Enak-enak, eh. Purwa daksina, Purwa daksina, utara madya. Huh. Ah. Dek widik yata mengarana. Ah, pengider adane. Eh. Pang sing liu nyatu. Pang sing liu munyi. Yen mesiat liu lantas nyatu dan bina wang pawesti atau Saja nyanyi adane cara liu. Cara liu. Au. Iya. Alon-alon. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Wah, cepat, cepat. Agung Widyaraga. Wah, sumangga kuingan. Wéh, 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 cakah cumangkah Déwa teka mai, wéh. Ah, bani-bani teka mai. Wani angrangka Wismanto. Bani macelep mai ka Wisman. Kena, eh? Aéng saja rupanya. Wéh, saéng saja wikas I Déwa né teka mai, wéh. Yang mungkin oké mangké. Wah. Kalulu karo yata pamurtian kadi kanak satu. Wih, dong kéné pamurtian jainé. Luir nian pamurtian Durga Tunggul, Gusti. Wih, mamurti Durga Tunggul jai buka jani. Ya. Ini dia. Yayan kuning mingkini. Nggih. Nah, sini. Oh, oleh. Lingko nak kedel. Aduh. Ampunang malih. Mangkin sampun. Yan mbok kita dol liunan mundi, eh. Yang mula saja Déwa Sakti mai, yang kesaktian Déwa. Ulin itu, Déwa, Déwa, bilin, bilin. Ngejot angkian. Demung jiwa raga pengandika. Dadia gepang kita kaplayu. Tumujung kita marintah. Batara Wisnu aswara nugraha. Wadya katon liak tumpah. Aku tayung senjata cakra. Urus perang. Woi, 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 woi. Apa niku kepanung? Wareng temu. Luran wong. Batara Iswara, Iswara Nugraha. Aduh, katon dia. Kayungan Sendratara. Batara Brahma Suwara Nugraha. Anu katun waktu. Ada dayung Sendratara. Batara Mahadewa Suwara Nugraha. Raja katon Ratu Bangsa. Ngomong Wijalaga. Siapa itu? Adi yang belawi dan mundur apa? Bapak, eh. Ada yang kamu kita. Ada yang balas pakai aja. Ya. Stop lah, selesai. Wah!